Salam sejahtera dan salam hormat saya ucapkan kepada pensyarah kod kursus MPU3212 Bina Insan Guru yaitu Dr. Elvin Raj anak lelaki Santanadas. Pertama sekali izinkan saya untuk memulakan ucapan saya. Bagaimana jika seorang guru tidak seimbang? Ada guru yang hebat dalam akademik tetapi gagal dalam memahami murid ada yang penyayang, tetapi tidak mampu mengawal kelas. Ada juga yang bertenaga, tetapi kurang persediaan dalam mengajar. Di mana silapnya, sebagai bakal pendidik, kita perlu membina keseimbangan di dalam diri, dari segi ilmu, emosi, akhlak, dan juga ketahanan diri. Dalam dunia pendidikan, yang semakin mencabar. Seorang guru bukan sekadar menyampaikan ilmu, tetapi juga membentuk karakter, membimbing emosi, dan menjadi inspirasi kepada anak didik. Oleh itu, hari ini saya ingin membawa Anda semua menyelami satu hakikat penting, yaitu guru seimbang pendidikan gemilang. Guru yang seimbang memiliki empat elemen utama. Elemen yang pertama adalah dari segi intelektual, di mana ilmu seorang guru yang mantap untuk membimbing murid. Elemen yang kedua adalah emosi, yaitu kesabaran dan empati seorang guru dalam mendidik. Elemen yang ketiga adalah rohani, yaitu di mana seorang guru mempunyai keikhlasan dan integriti sebagai seorang pendidik. Elemen yang terakhir. Elemen keempat adalah kesehatan untuk memastikan guru sentiasa bertenaga dalam mengajar. Seorang guru yang cemerlang bukan hanya mahir dalam pelaksanaan kokurikulum, tetapi juga memahami emosi dan keperluan murid. Tanpa keseimbangan ini, sukar untuk menjadi seorang guru yang berkesan. Bina insan guru bukan sekadar program latihan, tetapi asas pembentukan seorang pendidik. BIG menguji ketahanan mental, fizikal, emosi, dan juga sosial dalam situasi mencabar. Ia juga membentuk nilai kepimpinan, kerjasama, dan profesionalisme yang sangat penting dalam dunia pendidikan. Melalui BIG Guru belajar untuk beradaptasi dalam menghadapi segala tekanan dalam pekerjaan dan guru bekerja dalam satu pasukan. Semua ini melahirkan seorang pendidik yang mampu menghadapi cabaran sebenar ini di dalam bilik darjah. Bayangkan seseorang guru yang tidak mampu mengawal emosi, mudah menyerah kalah dan kurang daya kepimpinan bagaimana mereka mampu membimbing murid ke arah kecermelangan. Inilah sebabnya BIG menjadi asas dalam melahirkan guru yang seimbang yang kelak akan mencorakkan pendidikan yang gemilang terhadap setiap murid-murid. Rakan-rakan seperjuangan, pendidikan bermula dengan kita. Jika kita mahukan pendidikan yang gemilang, kita perlu menjadi guru yang seimbang seperti empat elemen yang saya sudah sebutkan tadi. Guru yang hebat bukan hanya mengajar dengan ilmu, tetapi juga dengan hati dan keteladanan. Mari kita mempersiapkan diri kita dengan ilmu yang kukuh, emosi yang stabil, nilai murni yang teguh, dan tubuh yang sehat. Karena apabila guru itu seimbang, maka pendidikan pasti gemilang. Sekian itu saja dari saya. Terima kasih.